Diyan ka lang, ha? May ipis. Yes, worm. There is a worm. Just stay there, ha? Wait. Sobrang hinog na. Ito ba yon? Diyan ka na, anak. Kunin ko lang. Meron pa? Madaming bunga? Hinog? Wait, baby. I'll go there later. Wait. Yes. Yes, I'm gonna help you. Wait. Wait. Stay there, ha? Meron pa ba? Wait. Stay there, ha, baby, ha? Nahulog. Ay, maputik. My God. Ano ko sa putik? Binahulog to galing dyan? Oo. Ay, hindi. Yun siya. Yun. Ha? Saan? Ah, yung isa. Ito hindi. Okay. Meron pa? Tingnan ko. Baka wala na. Yeah. Nako, monkey si Papa. Monkey. Sabi mo, Papa. Saan? Baka hilaw. Wala naman. Ah, yan. Yan. Doon na. What? Wait. Wait. Why? No. Wait. Abot na yan. Saan? Sa dulo. May hinog? Wait. Saan? Wala, di makita. Oh, my worm. Let's go. Parang hilaw, be. Dito pa, anak. Punta ka dito kay mama. Ayan, be. Oh, hilahin mo. Meron, be. Oh, sobrang laki. Hilahin mo yan, be. Ayan, oh, meron. Ayan, be. Ayan. Kaya mo, hilahin. Yan, be, sa dulo pa, be. Meron pa sa dulo. Ayan, sa dulo niyan, be. Ito sa dulo. Dito banda. Ito, oh. Yan. Yan, dyan, sa dulo niyan. Why? Why? Wala na, be. Tama na yan. Madami na. Bababa na. Bababa na si Papa, anak. Pag-iwi na kay Mama. Lakad.